Asini roha madihamu doho dami nasian Tuhan debada mata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom manginang selamat pagi, salam parhorasan masih di sarihon ngodu partodiamu. Selamat mangerade mah ada manginang ade. Mersugut masuk mahita tu minggu parningotan, minggu nabolon, minggu hari hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus. Dan seperti biasa manginang selamat mangerade mah. Para detikim roham ngulung todim laho marsaur di donga-dongani huriana. Maka lason pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Amanginang hatan itu hatta sadario 2 Timotius 2 ayat 10 sada. Haposat doha taon anggodongan na dohita Tuhan matian dongan nama nang Tuhan nguluan. Benarlah perkataan ini, jika kita mati dengan dia, kita pun akan hidup dengan dia. Demikian firman Tuhan. Bapak saudara-saudara yang dikasih Yesus Kristus, hatau di pasah Apostel Paulus Tuhan haholongan ni rohana imasi Timotius. Kita tahu Timotius yang masih sangat muda dan belia sudah ikut serta aktif dalam pelayanan pekabaran Injil pada masa itu. Amanginang jopok alai murah atusan hatan nauli nasahat tu hita di bagasan sadario. Molo dongan na hita tu hamatian dongan na manang Tuhan huluan. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Molo dongan na do hita tu hamatian. Amanginang posroham donganan na doho nang diragam niya kasih tahun paru kilon na niya dopam munuay. Kematian adalah puncak kesedihan yang dirasakan oleh setiap manusia. Ido benna moloro songgop hamatiani pasti marsa rohatta dari lulu do hita. Alai pakirimun na mangulu do na pinasahat ni hatan itu hatta sadari di hita. Molo dongan na hita tu hamatian. Balam ma di paru kilomi. Amanginang posroham. AHP paru kilom munaing AHP sitaonomu. Didongani Tuhani doho. Jala tangyang nami pe. Saya didongani asini rohani Tuhani mahu. Unang homarsak. Unang madele. Alai papos roham nang tuhamatian didongani duhida balamma nang diakka baru kilon si tahun ini. Maka aminkan firman hari ini amanginang. Berkatalah kepada jiwamu tutodim unang marsak kole todiku tuhamatia pehita didongani tuhanido balamma di si tahunon tantangan natado pinoy. Dungi kita pun akan hidup dengan dia. Molo didongani hita tuhamatia dongan nama nang tuhangulu dibaheni paru kilon nata adopi, pergumulan yang kita hadapi menjadi jalan bagi kita untuk senantiasa bersuka cita. Ai kota bolus do hamatean, asabuhi hita bong tuhanguluan na sora sudah. Ido bain na didongani hita tuhamatian donganan na do hita nang tuhanguluan. Dibaheni molo sehatia hita, molo margogo hita mengadopi ragam ni akasih taunoni. Maka pergumulan itu menjadi jalan bagi kita untuk senantiasa memperoleh sukacita yang daripada Tuhan. Maka Bapak saudara-saudara, mari tetaplah setia kita bersama dengan Tuhan melakukan aktivitas kita. Dokma tutu hatta Yesus Kristus, rakmahita li Tuhan di sitaonokon, rakmahita li Tuhan nang jupang tikiku, asa boya rap dohoto di hanguluan nasora sudai. Di pasu-pasu tu hatta mahamu amanginang, malum makasahit, tarapular sak niroha di parrohai mahamu kana marlas niroha. Tuhan memberkati tadi homa buku de nomor 220 sada ayat sada. Mula boy rak mangedeh kita amanginang. Rahmahita le Tuhan ainu ngabot mata niyari olom om jalalungunan molo soho bedongaki honau tu parminanan ingat nana sundenggani ai tano ongo parukilon disu gosonang rohaki togi honau tu parmi
nan ingat nan nasundeng gani ai tano ongo paruki lon di ginjang sonang roh haki. Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.